TMTV cenelor torfóttun aijja 29 tarík Ogost 2022 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar zalem hókumote jenosaid goríyore Bangladecót bola zuri fargarai diyé dé Rohingya musolman ókkol Arkan esteitor mazé ripatriecon óibolla kucíc gorédde iínoré lattar mazé soport gorí bol di zaiyum en hoiyóre Malaysiar foren ministar Saifuddin Abdullaye boyan goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade decór bútore beggúlune 28,434 gán gór militari ókkole furai diyé en hoiyóre híinoré listi gorédde Data for Myanmar buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttun elan goijjé. ASEANor faní nevir militari ókkolor usótokkar zimmadaror miting goijjé dé híbar mazé Bormar militarir faní nevir militarir usótokkar zimmadaroré uiththó ejazot diyé dé yíanor babote. Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé dé híbaye mozbutor sáte kondem goríyore kenkua goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar zalem hókumote Rohingya musolman ókkoloré jenosaid goríyore bola zuri Bangladecót fargarai diyé dé Rohingya musolman ókkol zanor malor sikuritir geranti loi nizor hók loiyóre Arkan esteitor mazé wapes óibolla kucíc gorédde iínor mazé Malaysiaye lattar mazé soport gorí modot gorí zaibou en hoiyóre Malaysiar foren ministar Saifuddin Abdullaye Ogostor 27 tarík raitta midiyar pres konfarens goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Bormar zalem hókumote Rohingya musolman ókkoloré jenosaid goríyore 1 miliyonor uore Rohingya musolman ókkol ehón Bangladecór mazé sára loiyé dé híinoré sára duniyaiye mela mari félai eri no táibolla buliyóre híbaye sára duniyaré aros goijjé. Bangladecór Rohingya rifujir kempor mazé ehón 1 miliyonor uore Rohingya musolman ókkol sára loiyé. Héndilla Malaysiar mazé yó 1.5 lak foijjonto Rohingya musolman ókkol asé dé, héndilla sára duniyar mazé Rohingya musolman ókkol sára loiyé dé asé. Hétolla buliyóre sára duniyar torfóttu Rohingya musolmanor mamlaré no fooraibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Rohingya musolman ókkoloré jenosaid goijjé dé Bormar militarir hókumotor asami ókkoloré sára duniyar torfóttun zoldittú zoldi sáza dibolla híbaye aros goijjé. Rohingya musolmanor bicar faibolla buliyóre sára duniyar torfóttu modot gorí zaibolla buliyóre sára duniyaré aros goijjé. Hás goríyore ASEANe Rohingya musolmanor mamlar babote becá-becí ham gorón sa en hoiyóre ASEANoré aros goijjé. Rohingya musolman ókkolottu decíttar hók hári loiyé dé iínoré wapes faibolla buliyóre sára duniyar torfóttun ham goríbolla híbaye sára duniyaré aros goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade decór bútore pablikor gór Bormar zalem militari ókkole 28,434 gán furai diyé en hoiyóre híinoré listi gorédde Data for Myanmar buli hoiyóre dhai asé dé híbaye boyan goijjé. Ogostor 25 tarík foijjonto hítara listi goijjé dé listi mutabek PDF adde Bormar militarir dormiyanor mazé becá-becí lorai solédde Sagaing Taingor mazé pablikor gór 20,153 gán furai diyé. Héndilla Mogwe Taingor mazé 5,418 gán furai diyé. Chin Stateor mazé 1,474 gán furai diyé en hoiyóre Data for buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttu listi elan goijjé. Héndilla Kachin State, Kayin State, Kayah State, Shan State, Mung, Paggu, Tanazari, Mandalay, Taing inor mazé yó Bormar zalem militari ókkole pablikor gór ókkol furai diyé en hoiyóre hítara elan goijjé. Sagaing Taingor Cuáñla buli hoiyóre town asé dé híyanor elekat Inche Yuwa buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé yó Ogostor 28 tarikot goto hailla binna Bormar militari ókkol zaiyóre 120 gánor uore gór ókkol furai diyé en hoiyóre eleka híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Binna 8 bazer dé thaimor mazé Kamara 113 lomboror Terangor militari ókkol zaiyóre fara híyanot gór ókkol furai diyé. Bormar zalem militari ókkol fara híyanot zaiyóre guli mari mari gór ókkol furai donor zoriya atarafor farattún 1000or uore manúic ókkol ehón gór bari sariyóre giyói. Cuáñla buli hoiyóre town asé dé híyanor eleka Tiya Miyaing buli hoiyóre bazar asé dé híyanot doin dhake Musolmanor Molana sáf uggúa de híbar fua duizonor mora lac faiyé, en hoiyóre elaka yíanottú boyan gorér. 50 bosóijja Musolmanor Molana sáf híba de híbar fuaré Ogostor 25 tarikor mazé hátiyar dóijje de departmentor dhai uggúaye dóriyóre loigiyói, dóri loizaiyóre hítararé mari féliyóre baade mora lacoré yíor mazé félai aijjé, en hoiyóre elaka yíanottú manúic ókkolé héndilla hoór. Moloi sáf híba síyasot loiyóre honó baza nái, síyasot nogoré. Moloi sáf híba de híbar fuaré elaka yíanor PDF e dóri loizai mari félaiyé de óit fare, en hoiyóre elaka yíanor manúic ókkolé héndilla boyan gorér. ASEAN dec ókkolor fanir nevir militarir uñsotokkar zimmadar ókkolor mitin gorédde mitin híbar mazé Bormar militarir fanir nevir uñsotokkar zimmadaroré uiththó ezazot diyé de yíanor babote Justice for Myanmar buli hoiyóre tonzim asé de híbaye mozbutor sáte kandem goríyoré kenkua goijjé. ASEANor fanir nevir militarir uñsotokkar zimmadar ókkolé mitin goijjé de mitin híbar mazé Bormar militarir fanir nevir uñsotokkar zimmadaroré uiththó ezazot diyé de íinoré sailé Bormar militarir hókumote jenosaid gorédde héçe ASEAN e nize baze cámil óiye de héndilla. Ar Bormar militarir hókumotoré tará wang hókumot hísafe mani loibolla ASEAN e saport gorédde héndilla, en hoiyóre Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé de híbaye boyan goijjé. Indonesiar Balir mazé Ogostor 22 tarikor lóti cúru goríyoré ASEAN decor fanir nevir militarir uñsotokkar zimmadar ókkolé mitin gorédde mitin híbar mazé Bormar militarir fanir nevir militari jenerel Bucóji Mu Ong hoó de híba só deligeconor dhai uggúa házir óiye. Bormar fanir nevir militari ókkolé Rohingya Musolman ókkoloré jenosaid goijjé de héçe cámil asé de héndilla Arkan Armi adde militarir dormiyanot lorai solédde thaimor mazé honó baza nái de pablik ókkoloré dóriyoré fanir nevir mazé hítararé becá beci maiddór gorí zulum goijjé de héndilla jenosaid goijjé de dokument ókkol asé. Bormar militariye Rohingya Musolman ókkoloré jenosaid goijjé héndilla Mog bagi adde militarir dormiyanot lorai soillé de héçe pablik ókkoloré dóriyoré zulum goijjé. Íinor babote ASEAN e ekcen loibolla buliyoré biyakkua gorér. Bolke aró ehón ASEAN e gorédde íinoré sailé Bormar militarir hókumotoré saport gorédde héndilla, en hoiyóre Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé de híbar torfóttun elan goijjé. ASEAN loiyóre Bormar hókumot loiyóre zedún niki taallukat asé de mitin ókkol asé híinor mazé Bormar militarir hókumotor nomaindare uiththó ezazot nodibolla ar Bormar militarir hókumot loi zedún ham asé híinor mazé Bormar militarir hókumotoré cámil nogoríbolla, kensel goríbolla buliyoré Justice for Myanmar buli hoiyóre dhai asé de híbaye ASEAN oré aros goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.